Saludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. E tandus chi 'oleis essiri rafinadas e a sa moda, ascurtai e castiai su chi si naru e su chi s'ammostu 'eu. Tandus oi cumenti bieis ci tengiu giai s'arroba pronta i est arrobixedda totu pagheddeddu seria, scuritedda, eh, bieis nc'at trastus pagheddeddu nieddus oi e poita chistionaus de arroba de istilu pagheddeddu eleganti, eus a nai, poi asuta ddu at cancun'atra cosa pagheddeddu prus colorada, ma 'ollu cumentzai de una giachixedda meda bellixedda chi ci tengiu innoi, castiai, chi est a sa moda, immoi si portant custas giachiteddas crutzas, aici meda feminilis, totu beni sagomadas, chi abarrant beni beni aderentis a pitzus. E apu pentzau de si dd'abbinai cun custu bellu 'estireddu, chi est u' 'estireddu chi abarrat unu pagheddeddu fru fru, eus a nai, est u' 'estireddu chi, torru a nai, meda bortas s'apu nau che a segunda de cumenti si poneus is cosas, no, chi poneus u' stivali o una crapitedda a decolleté cambiat giai meda e chi si poneus cosa asuta opuru no diventat prus o prus pagu eleganti. Tando custu est unu 'estireddu bellixeddu de maglina, còmodu còmodu, chi però, chi dda scieis abbinai beni, podit essi fintzas unu pagheddeddu eleganteddu. Infatis deu si dd'ammostu po nai cun custa giachitedda, diaici, castiai u' pagheddeddu, poi custu portat custu colletoni, castiai, portat custu collo alto, totu meda largu, castiai, in francesu custu si narat collo a chabot, in sardu no ddu sciu, poita medas fueddus de sa moda comunque funt in francesu, si bit ca is francesus funt stetius prus importantis de aici e quindi certus fueddus in sardu s'agatant puru, però certus atrus no, e quindi custu est un collo a chabot e deu si ddu naru in francesu, scusaimia ma est de aici. Bieis ca abarrat u' pagheddeddu importanti cumenti colletu e bieis cumenti innoi ndi essit a prefàlliu custa unnelledda. Tandu custu est unu 'estimentu u' pagheddeddu elegantedda. Nosu innoi nci eus a podi ponni trancuillamenti una bella pariga de stivallis, in atras puntadas apu amostau stivallis fintzas abbastanza elegantis. Ma oi si dd'ollu ammostai imbecis cun d'un'atru tipu de crapita, poita ca stivalis si nd'apu ammostau medas e oi imbecis si ollu ammostai un'atru tipu de crapitedda chi est a tipu custa. Custa est una crapitedda castiai Cumenti immoi si portant meda, cun custu giru chi si zerriat alla bambola, castiai, cun custu decolte diaici, e a tipu bambola o ballerinas, e in effetti sa bambola portat innoi una specie de de striscia. Funt a tipu ballerina, naru a tipu poita ca invecis castiai u' paghededdu de tachiteddu custas dda portant, ddu portant, invecis is ballerinas funt pròpiu a rasoterra, eus a nai, funt sentza 'e tacu nudda nudda nudda. Tandus custa est, si dd'apu 'òfia ammostai, poi innoi bieis ci portat custu frochiteddu, chi est pròpiu cosiu atacau, no si ndi podit tirai, poita in medas crapitas immoi si costumant a biri cun frocus, froris chi unu podit ponni o tirai, inveci custa abarrat diaici, castiai. E custa est una bellissima crapita de peddi, bona, una bella crapita, chi abarrat apuntu, est aici una cosa mesturada tra una ballerina e Una crapitedda aici a mesu tacu, poita tacu custa no ndi portat, chi podit abarrai però meda meda eleganti, mancai a medas de nosu no praxit a portai tacus e no sempri mancai funt praticus e comodus, però. Chi 'olleis depeis èssiri e 'olleis èssiri u pagheddeddu elegantis e rafinadas, una crapitedda cumenti custa, mancai no portit taconi, eccu, mancai no portit taconi, eis risolviu su problema. Innoi po nai nci istat benissimu, castiau u pagheddeddu, iat essi perfetta. Certu, is diis chi est fendi meda meda frius, chi seis friorosas a pei no ddu sciu, poneisì una bella pariga de mìgias, però po nai custa crapitedda est de peddi bona e si dda consillu. Ita podeus fai, dda castiai aici seus totu no bessidas de nieddu, ita podeus fai po alligrai u pagheddu totu custa cosa? E podeus fai diaici, innoi s'apu agatau una borsetedda, castiai, piticherreddedda, custu puru tenit u nomini francesu poita custu tipu de borsetta fata diaici si zerriat a pochette e funt de cussas borsettas chentza de tracolla chi si portant aici asuta 'e su ecu e chi funt meda elegantis si portant giai sempri aici po situatzionis u pagheddeddu particolaris, mancai una coja, una cerimonia, insoma candu srebit a essiri elegantis, eccu. Custa est, mancai apuntu sa forma de sa borsetta siat aici eleganti, est fata de lana, infati immoi m'acostiu e si ddu fatzu biri, bieis, est fata cun custa lana chi abarrat totu intremissia e infati bieis ca portat su nieddu, certu, però totu atrus coloris e quindi ponit pagu pagu colori, eccu. Poi innoi po serrai portat custu butoni, bieis, bieis aintru cumenti est fata, est piticherreddedda però su tanti giustu ci nci capit, bieis. Innoi, ecco, portat custa cosa po serrai I est una cositedda chi abarrat, una borsetedda, chi abarrat eleganti, però in su propriu tempus fintzas unu pagheddeddu spiritosa e a sa moda, chentza di essiri classica, eh, poita chi no innoi nci eus a depi ponni una pochette de peddi, chi abarrat meda prus seria. Invecis cun custa podeus unu pagheddeddu castiai cumenti nci 'exit, poita bieis portat sempri su nieddu però pagu pagu colori pagu pagu allegria dda ponit. In d'un'antra puntada poi s'apu nau ca in cust'urtima moda no est prus obligatoriu de portai sa borsetta ugualli a is crapittas, poita innoi bieis, de chi no innoi eus a depi ponni, cumenti s'apu nau prima, una pochette de de peddi niedda, poita sa crapitta est custa. Tandus, cumenti bieis, unu pagheddeddu de nieddu ddu torrat a pigai, mancai siat fata de de lana, est comunque una borsettedda chi diaici podit andai beni. Ma Beneus a biri, innoi nci tèngiu totu un'antru iaxi de arroba de s'ammostai e 'ollu cumentzai, sighiri antzis, de custa bella pariga de cratzoneddus, chi funt meda meda modernus, funt cratzoneddus de fustagnu, castiai, Funt sistemaus cun d'u elasticheddu innoi in su sintzu, no portant chiusura a lampo, no ndi portant, però a cada pagas, m'acostu unu pagheddeddu, funt, portant su sètiu de is cratzonis, castiai, e poi po parti agati aintru portant una specie de aciunta, castiai. Cumenti portant, chi assimbillat unu pagheddeddu a is aciuntas no chi portant is cratzonis chi srebint po andai a cuaddu. Bieis, est a tipu fuseau e totu, a tipu pantacalza custa cosa, però abarrat unu cratzoneddu a tipu fustagnu, poi eis biu ita bellu colori blu chi portant, propriu bellissimu. E funt una pariga 'e cratzoneddu chi abarrant, segundu mei, meda meda bellixeddus e còmodus, poita podeis abarrai u' pagheddeddu, non naru elegantis, ma comunque belli 'estidas abbastanza a sa moda, eccu, abarrendi còmodas. E deu apu pentzau, poita innoi nci tèngiu custu foulard, castiai, diaici. de custu colori, innoi andat benissimu unu maglioni nieddu puru de cali si siat colori, castiai u foulard po nai diaici, ddu podeis atonai e andat benissimu e poi mancai fintzas custa sveglia, custa custa borsa, S'apu 'ofiu pigai custa borsa cumenti de esempiu de 'onnia tanti s'ammostu calincuna cosa poita bieis innoi puru su blu, castiai cumenti torrat custu tipu de colori, cumenti atonat benissimu a sa borsa, innoi castiai parit fata aposta chi est uguali e atonat fintzas a is cratzonis. Tandus, cumenti s'apu nau atra borta puru, cun cun sa roba, no est chi srebat chi siais sempri totu in immoi est prus sa cosa insoma immoi moderna seus prus liberas, però chi portais apuntu calincuna cosa in pitzus chi torrat cun is coloris chi torrant a pari, seis a postu, tandus innoi si podeis ponni trancuillamenti u stivali, fintzas nieddu, cumenti 'oleis, u maglioneddu nieddu, o dichinò nocciola, cumenti 'oleis, s'importanti bieis ca cun custas tres cosas teneus sempri su blu, su cratzoni est blu scuru meda meda, custu bellu mucadori, foulard, eus a nai, portat est de u bellu asullu chi torrat cun sa borsa, sa borsa chi si 'ollu ammostai est de cussas borsas chi immoi si portant meda, bieis, est fata tipu a secchiello cun is maigas chi no funt, castiai, ne tropu longas ne tropu crutzas e custa est perfeta diaici poita ca est fintzas segura eh, poita mancai chi depeus portai sa borsa po essiri in citadi, Insoma totu cussas cosas tocat a abarrai atentas a 'onnia cosa e poi fintzas ca innoi ci capit unu muntoni de arroba e ci capit medissimu cosa. Poi castiai ite coinu totu comente est fata aintru, est foderada de bruginu, chi est una roba meda resistenti, cun custa busciachedda pe parti, bieis, innoi ci portat fintzas una bella chiusura a lampo e tandus bosatrus innoi podeis tenni sempri su chi si srebit de prus, is crais de 'omu e su cellulari e is crais de sa machina, funt is cosas chi srebint de prus e chi si faint perdiri tempus candu forrogaus in sa borsetta. Tandus, candu si comporais una borsa, specialmenti chi no est de peddi, castiai sempri chi siat beni foderada, poita ca chi no picioca mia si scioddat dopu una pariga 'e mesis nimancu, chi siat beni foderada, beni arrifinida e chi portit custa busciachedda pe parti. Tandu custa est bella meda, poita imoi m'acostzu si fatzu biri cumenti est sa roba, bieis, est fata de velludu Est fata de velludu e bieis portat totu custus disegnus chi si nant disegni cashmere chi torrant a pigai s'asullu, su celestinu craru e unu pagheddeddu su su biancu certu e su birdangiu puru. E tandus cun, torru a nai, cun d'unu abiamentu diaici andat segundu mei benissimu. Castiai ita bellu 'osatrus podeis portai trancuillamenti u capotu, una giaca de cali si siat colori, no si ndi frigat nudda, ma chi si poneis sa una borsa diaici cun u mucadori cumenti ai custu, eis fatu cumenti si narat pendant, poita custu puru unu fueddu francesu, dd'eis atonau a pari e 'osatrus seis a postu. Tandus immoi bieus u pagheddeddu ita atru si potzu ammostai. Si potzu ammostai un'antra cositedda chi ci tengiu innoi e chi funt custus bellus cratzonis. Si 'ollu ammostai 'ollu sighiri a chistionai de cratzonis, custus castiai funt propriu una bellissima pariga de cratzonis robustonis de tela parit tela incerada, castiai su sonu chi faint, e chi andant propriu benissimu candu depeus mancai fai cosas aici de batixai, si praxit a bistiri meda sportivu, casual, eus a nai, e. custus funt propriu una bellissima pariga de cratzonis castiai ite connotu funt cuncordaus, si fatzu biri innoi portant puru castiai custas specie de cosa totu luxentis e funt totu prenus de busciacas, busciacheddas e specialmenti però funt bellus resistentis, castiai, e a ca serrant a innoi propriu po beni. Funt a tipu cussus cratzonis militaris, no de cussus cratzonis chi ndi torrant a pigai sa moda militari. Tandus deu chi si praxit su modu di estiri u' pagheddeddu, cumenti si potzu nai, aici sportivu, O depeis fai traballus e depeis andai mancai innui ddu est sa nia e girai in su sartu e però 'oleis essiri a postu, depeis fai una gita o de chi no semplicementi andais a scola e si praxit de s'estiri diaici, custu comunque est de moda, ma fintzas e po andai a traballai andat benissimu e tandus custus funt cratzonis chi podeis Pònniri in cale si siat situatzione, certu cun dd'abigliamentu chi sighit a èssere sportivu, u bellu u bellu giaconi, u bellu maglioni grussu e crapitas còmodas mancai a tipu scarponcinu, innoi funt perfetas. Castiai puru portat custa bella chiusura a lampu a casi pagas e deu funt cratzonis chi si consillu Pròpiu chi seis de cussas piciocas chi si praxit a èssiri còmodas e sportivas. Tandus, cun custa bella pariga 'e cratzonis, deu po oi puru si saludu, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu apuntamentu a sa puntada chi 'enit. A si biri a totus!